por sorpresa le dije a mi padre que había decidido viajar hacia el norte, que estaba cansado de tanta pobreza y que yo quería poderlo ayudar. Con mucha tristeza me dijo mi padre: hijo, no te vayas, no me dejes solo. Yo ya estoy muy viejo, tal vez cuando vuelvas debajo de tierra me vas a encontrar. Solo dejé